méid agus máis. Le trastóvis de 4,850 km is Cailísteó, an dara gealach is mó de gali Jupiter agus an tras gealach is mó sa grian chóras. Tá sé beagnach comhanan leis an phleanad marker maidir le méid ach Íobhach de 1.976 faoi 10.23 ach a rian de bhais an phleanad bhog sin. Fionn. Marius Galileo sé jeg. Fionn an gealach Cailísteó ar an 7 anar sé jeg le Galileo Galilei ach go neamh beagúil seall beag roimhe sin leis an réaltóirí cáiliúil Simon Marius. Ba bharias a thug an tainneam Cailísteó don gealach agus dúirt sé gur Kepler hain a bháil an tainneam sin dó. Bhí Galileo ag breathnú ar ghealaí Jupiter ag an am tríd an telescóp nua a rinn sé hain nuair a thug sé faoi deara gur ó 4 réideanna geala ag fichiú an phleanéid. Ba iad na gealaí a tugadh an tainneam na gealaí Galileacha dúmh mar atá Íobhach, Eorpa, Ganymede agus Cailísteó. Ní raibh le feiceáil tríd an telescóp ag 4 puncanna geala solas congrachtú Jupiter agus iad gluaiseach timpeall an phleanéid ó íocha go híocha. Tá riamh. Ba é sin lean somanolais faoi na gealaí seo go ceann 400 bliain eile. Tá scéalaíocht. Ba iad na misiún ceannródaí a 11 sna 7 a ricin éis Cailísteó don céadúr agus beag faisnéis nua a chuir siad arás go dtí mathair domhan. Tá scéalaíocht. Tháinig an fíomhhrisiú tríomhach le heitiltí háit na spás thaisteálaithe a 1 agus a 2 sa bhliain 1979. Dí bhá siad lean na gealaí go minic géar. Tá scéalaíocht. Leanúh seo le híomhanna áit tapaí chuthar arás an spás áthaigh Galileo idir 1994 agus 2003 nuair a tháinig sé gaiid an gealach faoi 8 nuair. Scain sé an gealach go mian le linn go leor fichisaí. Chuir an fichiseú Galileo deireadh leis bpreachas ar bhreathnú domhanda. Tá scéalaíocht. Leanúh ríist eile le spás áthaigh Cassini sa bhliain 2000 ar a thuras go Saturn féin, agus sa bhliain 2007 chuireadh Íobhach nua agus spectrumí go NASA ó Cailísteó. Tá scéalaíocht. Tá NASA, an Eorp agus an Tsín ag ullmhú fichisiúirí agus spásárthaí nua a chur go Cailísteó i dtríochaidí an chéad seo chun fiú amháin níos mó faisnéis a fháil faoi an gealach simúil seo agus a phráthra. Dromchlá Cailísteó. Bhí sé soléir go hiondútha de ólia RNAS, riachán náisiúnta ar leigsiúireachta agus spás, NASA, go raibh dromchlá Cailísteó clúdaithe go hiomlán le cráitear beaga agus móra, de sás labhraí agus oileánaí. Ba léir gur insiúmh an gealach seo gan tróchra le hastróidí ón Chris asteróideach a raibh faoi imtharraingt láidir Jupiter
agus a doling an bólu fiachar gan stad Constantino haar na billiún se bblianta de war a sih ar fuarimil na cealaí Galileacha. Drumclá Cailísteó. De war an bóla fiachar seo ó na hastaróí tá lán crátaí móra le feicáil ar an drumclá. Is iad na greithe an bólaí is mó na básanní Ilánaí. Sé Valhalla le trastóvas de níos mó na 3,500 km an basin Ilánach is mó agus tá ascard le méid de 1,600 km an creightar I olmhar eile le fanaí Cholánaí. Dan an drumclá Cailísteó gan athrú go 4 billiún bliain agus mar sin is an drumclá is sine sa gcraon chóras é. Cailísteó le gealach. Slán go fáil